Beli rumah buat emak. Bangun. Ya Allah. Oke. Oke, bangun, Ke. Anak lu sembarang. Oh, masih, Mak. Ah, ngantuk juga. Ah. Cepet bangun, order lah nono kalau mau dapet duit yang banyak lu buat emak mau pergi haji. Bentar, Mak, ah, ngantuk nih. Kalau udah order orderan, nanti tidur pulang, tidur pulang. Kono di popoan ngadem. Bener, Pak, orderan ah. Bangun. Cepet gitu bangun kalau gue. Ini nih. Kalau kagak bangun gua ambilin air seember, siram lu. Nanti saya bangun sih, Mak. Potong lagi enak-enak tidur apa ya? Dapat orderan lagi. Mana nih? Oh, cewek lagi. Terima Juki berangkat dulu dah. Ah, saya balik rumah dah. Gida sono, dah, hati-hati ya. Ah, ini emak rese banget, ya Allah. Ya, Mak, Juki pergi ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, ya Allah. Punya emak, kayaknya nggak senang pada anak seneng ya. Ya ampun, Mak, Mak tega amat mana kayak Mak. Enak-enak tidur dibangunan. Dibangunin. Hah, Mak, Mak. Tak Juki tidur kebun aja dah. Diganggu sama Mak. Panas banget lagi. Ah, pakai masker dah. Masker dengan maskernya inyak gini nih. Ah, ribet dah. Ah, musuh pakai maskeran. Ini yang penting. Udah kayak keong nih kacamata. Asik. Aduh. Aduh. Semoga aja deh nggak ada bang getuk. Kalau ada bang getuk masih galau gua mintain duit mulu. Aduh. Namanya nyala ya. Apaan nih? Wah, gila dik udah ah. Pantes nggak nyala. Huh, Bismillahirrahmanirrahim. Ya, Juki berangkat ya. Assalamualaikum. Lagi nyempil lagi nih, tolong. Beda aja. Ini nih kendalanya nih. Hancur banget. Telepon apa ya? Kayak perasaan udah 4 kali ganti kalender. Nggak mateng-mateng gua. Terlama-lama gua karet juga, Cok. Gile, Coke. Gimana sih lu, Cok? Kalau naik motor pelan-pelan apa ya? Gua hampir ketabrak ya. Untung lu. Coba lu kalau gua ketabrak begini. Hah? Gimana coba? Gila, Mat, gitu aja lu marah-marah. Gua buru-buru, Mat. Mau jemput customer. Ah, Gurau juga mungkin lu. Udah kayak beras ya mungkin lu aur-auran begitu. Sarung tangan apa kos kaki? Bawa nasi angetan. Ngomong ada lo, Juk, nih. Gue pengen nanya sesuatu yang istimewa. Apaan lagi, Mat? Mendingan minggir dulu dah. Gimana? Buru-buru. Buru-buru. Masih pagi, mau kemana? Lo ada aja udah. Mata lu aja masih ngantuk, gua tahu. Iya. Sini. Lekasan. Lekasan. Come here. Come here. Oh, lemes ya. Apa mat? Lu kan lulusan pertanian nih. Pastinya ngerti dah. Ya. Pasti si Mamat mau nanya nih. Kenapa pohon nggak berbuah-buah? Dia nggak tahu apa. Pohon ini sering gue kencingin. Ngantuk. Woi, telepon bunyi. Oh iya. Tadi katanya Aduh. buru-buru mau nagih. Gua ada customer gue nih, Mat nih. Udah terima. Selamat. Halo, Mbak. Halo bang, udah di mana? Cepetan, saya mau berangkat kerja nih. Iya Mbak, ya maaf Mbak ya. Bentar ya, bentar lagi sampai Mbak. Ya Mbak, makasih Mbak. Kebanyakan, Yuk. kebanyakan tidur. Sampai lu juga ngantuk. Ah, lu mau marahin lu Mat ah. Ya, pantes narik. Ah, grok lagi lu. Ah, udah gua buru-buru Iya. dah. Salah makanya di kaki. Ah, sialan lu Mat ah. Ngedek bae lu. Udah gua buru-buru dah. Gimana ya? Iya. Oke. Jangan lupa masker, ikuti protokol. Sip, Mat. Makasih Mat ya. Mana sih ini abang ojol kan? Lama, pada panas. Mana ya? Tadi ya no. Mana aja sih bang? Lama banget. Saya mau kerja nih, udah telat. Udah lah, nggak usah lah bang. Dasar ojol sialan. Aduh, Mbak tega amat. Ya ampun. Aduh. Ini gara-gara si Mamat nih. Aduh, maknya gue juga lama lagi bangun ini. Aduh, sial nih hari, ampun.